El United, sigaw ng bawat isa. Iisa ang pangarap, progresibong kinabukasan. La Union, El United. Kablaaw iti panagkaysa, at tuyan dagiti napapatag adamdamag para iti La Union nagkaysa news break. La Union nang iyon na dagiti probinsya diti Ilocos Region iti kinapaspas iti panagduras iti ekonomiya. Naragsak ngayon bingla iti probinsya iti La Union ti maysaan na pateg a panagbaligi kalpasan daytoy amang iyon na dagiti pat a probinsya iti Ilocos Region iti kinapaspas iti panagduras iti ekonomiya iti tawen 2024. Sigun iti Philippine Statistics Authority wenno ti PSA, nakailista ti La Union iti 5.59% growth rate. Pinasarunwan daytoy ti probinsya iti Ilocos Sur, Ilocos Norte ken ti probinsya ti Pangasinan. Mapatapata a 56.8% iti growth domestic product iti La Union, ket naggapo iti sektor iti serbisyo. Karaman dito iti wholesale ken retail trade, repair iti motor vehicles ken motorcycles, transportasyon, accommodation ken food service activities, information and communication, financial ken insurance activities ken dadumapay. Kabayatan na 35.1% tinailista a growth rate iti sektor ti industriya, bayad nga 8.1% met ti manipod ti sektor ti agrikultura ken panagkalap. Iti sa balipay adamag suporta karigiti mangalap ijay ili ti San Juan napapigsa. Sinelebraran iti lokal a gobyerno ti San Juan ti may kay 62 a panangrambak iti Fish Conservation Week. Dinarayan ti aktibidad dagiti mangalap manipod iti na duma-duma a barangay. Kagidan iti selebrasyon indaulwan ni Mayor Mariquita Ortega kadwa ti Municipal Agriculture Office ti panakaybunong kadagiti fishing paraphernalia kadagiti na duma-dumang asosasyon. Nakaawat dagiti benepisaryo ti kagawaan, apagalad kadagiti pupukan, hito fingerlings ken fish nets. Inisyatibo ket paset paylaang ti panangipaay ti suporta iti lokal a gobyerno iti pagsapulan dagiti mangalap tapno masigurado ti umda sa supply ti sida kastamet at tapno mapapigsa ti aquaculture iti nadakamat nga ili. Tata ti LGU San Juan ket nangitedmet iti pondo para matulungan dagiti fisher folks tayo. Lalo dito anti barangay Tabok and barangay Kakulangan and also yung mga fisher folk natin po na nasa inland. Dating nga programa ket mangited kanyada iti additional livelihood. Also, kung nagbibigay sila, magbigay po tayo ng additional livelihood, it means additional income para sa ating mga fisher folks. Iti sa balipay adamag nasurok 5 gasot a Manalon iti segundo distrito nakaawat iti fuel subsidy. Nang ipaay tinamnama ken kired kadagiti Manalon iti segundo distrito tinaipaay a fuel subsidy kadakwada. Indaulwan ni DA Regional Field Office 1 Officer in Charge Executive Director Engineer Dennis Taktak ti panakaybunong ti fuel subsidy nga gatad iti 3,000 a pesos kadagiti benepisaryo a Manalon. Nang ipakita mo iti suporta kadagiti Manalon the 2nd District Congressman Dante Sotelo Garcia ken ni KM Party List Congressman Kenneth Paulo Tereng. Panggap ti fuel subsidy at tulungan dagiti Manalon tapno makisayan ti gastos dagitoy iti nga ti ngumatngato a presyo ti gasolina ken krudo. Nay parangarang met ti aktibidad ti La Union nagkaysa babaan ti panagtinulong ti DA Region 1 ken ti opisina Dakong Dante tapno mayasidag ti tulong ken serbisyo kadagiti umili. Ken maudi kadagiti damdamag ili ti Bawang nakaawat iti National Award. Ipanpanakalitata ti lokal gobyerno ti Bawang ti baro a pamadayaw a naawat da iti naangay a para Elmar Award ijay Iloilo. Nangabak ti entry daytoy a Bawang Bakawan Ecotourism Park a nakagunudan ti ili ti Best Mangrove Award, 3rd runner-up. Personal nga inawat da Mayor Maria Clarissa Lee ti pamadayaw kadwa dagiti empleyado ti munisipyo. Bigbigan ti alkalde ti panagkaykaysa ti lokal gobyerno, barangay ken dagiti partner organizations iti panang papintas ken panang salaklib iti Bakawan Ecotourism Park a maysa kadagiti mabigbigbig a pagpasyaran iti nadakamat nga ili. First entry tayo, very first entry iti Bawang, ti mangrove, iti marine protected tayo kat nakagunod ti first, 3rd place and adamo ti 25,000 cash na. Mayat mo dito yung award ta. Actually, first time ko mapan attend ti awards nga for kalikasan. Usually, sabali dito for marine protected. Ato ti nangabak ijay from Sarangani and Mindoro. And I'm happy.
El United.